Patay pa. Pigit. Pigit, sabi ko patay ay, nguso daw, nguso. Nguso. Paano daw nguso? Ha? Nguso. Ay, pretty eyes. Yeah! Isit! Visit na, baby. Ba't kinakabuka ka? Ha? Baby, ba't kinakabuka? Sino yung pumasok? Nasa si mami? Aba, si mami ikinalat yung mga damit mo. Ang damit. Na din sa Durabox. Sinong secret to? Ba't nabuksan? Kasausiga eh. Nguso. Patay! Patay! Oh, patay! Putay! Oh, malaglag ka. Hana, bye-bye!